Po nowym roku jest, Derkusie, pieruna Hantego, co to się richtig dzieje, pomaluśku. No i przychodzi jeden ślub, ale nie tak warto, bo coś ich blinduje, jak stoją, jeronie, jak się te klapy ciężkie zrobili, drugi ślub, nie idzie, przyklapło mi go, albo co, jest, otwarły się te dzioseckie gały, drrr, o 100 pierunów, co za larmo, stało się, co chałupa się boli, gipsdeka śleciała, żudzkie pancry się w karycy, Bin Laden, krom Amerykanów i do nas przyszło, co by jakoś ich bomba prasknąć, albo fliger habnąć. I da, przeca to niedźwierzej, no ten wiosecki mobilniok, glingo i tyrkoce, choby się już miało zlecieć, albo prasknąć na deliny. Ale nie palica, rumbie, tumpie, mnie bełbie, choby co koni rajto, a śpiewał wiesie go, tu pod białych mew, co tam tu pod, a to ci przeca choby 4 pancry jechali ze ozlajerowanymi ketami, a to co zaś ich praskła? Chałupa się na istobuli. Tam Gorczek mi no na deliny śleciał i teraz. Ale co on sam wele mojego szesląga robił? Jezus, kejżysz, tyż mój mobilniok podział. Pierunie we tej chałupie na isto nie idzie z rańca nic znoj. Mom cię lizie, teraz będzie chwilka cichszy. Halo? Tu jo, Eugen, co się stało? Feuerwehra przyjechała, nie daj pompuczku, chałupa gorę, pranie z góry pichli, werk do luftu praskli, nie werk, to prezydent przekajplował już do kupy te tym AKS. Hopie, Eugen, co się zecia dzieje? Umarłeś, świtnąłeś w kalendarz, zawarcie, albo co gorszego. A ty niechecki, ziediosecki, nie poradzisz to cicho godać, musisz to tak ci wrzesę, a tak po prawdzie to w to godo. No jo, Bruno, no boś, no i Bruno, ale rzekli mi, co mamy dzisiaj za dzień welaje, bo coś ich mi się zdoi, że mi weker, ten Bóg się wysso go od Elzy dostał na Geburstak, to już dawno skolał, bo był gówno wer. Nie o tym gównie, nie o gównie do ciebie dociera, no to cóż to mamy za dzień godaj, Bartko? Tak jak myślał, tyś jest syn, jest Blanc Monter, Eugen, po tym Sylwestrze, tyś... Dobra, po jakim Sylwestrze? Miarkuja, Bruno. Byli mi przecań do kupy z naszymi babami u Ernsta na Sylwestra. No ale przeca tam, tak źle to tam chyba nie było, nie? Nie, tak źle to nie było, co by nie mogło być gorzej. I no jakieś wylazował, to mi się coś ich chopie zdobało i że już miał półnoży. Jak to półnoży? Co ty Angli godosz, Bruno? Jakieś był monter, to po jakiemu otwierałeś wieżę palicą, a o wyłażynu to nie mogło być gotki, boś prasknął ze słodów na pychol i róg cuk byłeś ze blag ostatniego sztoku przy dźwierzach na plac. No może jest, no ale nie skorzy to już przecież chyba show Blankstram do chałupy, prawda? Blankstram to można nie, bo i zarostki na drodze kiełznął i furgnąłeś, Eugen, jak długi pod auto. Jest, Derkusie, pod auto, jest sedychą, a można to z kuli tego me tak tagowa boli i mi się we palicy cni. Nie, moż mazel, boś ciornął pod zahaltowany auto. No żeś się mu wypoczął, wez w gniot welewać wieże ze zadku. Ze tego może być jeszcze jakoś igło studa, bo cię ten istny ujrzał, jakieś wylazował spodle tego autoka. Tam Bruno, a bo to pierwszy raz coś i komu na zgorszenie znajdował. I no, cóż to było dalszy? Teraz no boczaj, że trafił Bercika od Majzliny, on ci miał gryfno, ale na podcięto halbecka we mantlu, tuż tych rzek mówią pomógł wyduldać, co by się sam z tym nie tropił, nie? Toch słyszał, ale słyszałeś też, że bez cołko Wolka rynek Katowicko i cołko 3 maja dyrdałeś po środku drogi. Nie, co ty fanzoli? Jak to bez pośrodek drogi? Policjant mnie żaden nie łapnął, auto nie tyrpnął. Bez pośrodek drogi, boś paryzor wlaził w glajzy i godołeś, i że podwiezą te glajzy, to do chałupy na istotę se trefi. Auto żaden cię nie tyrpnął, bo szofery też byli po Sylwestrze na prani, a każdy zaś szofero, głożyro, to mu bezmać, a że 2 aniołów stróżów. Ale tymi 2 policajtami, jednym szucmanem, to się śpiewali na cołki Carpenter. Przybierzeli do Betlejem pastyrzy. No,
I to było te, bo jak się dokulał do Barburki, to nie skorzy już z dwa z górki, bez kirchów, kolełochrunki, bez planty i w doma, nie? To już blank einfach. No, nie idzie powiedzieć, co to jest ganz einfach, ale nie dlocia. Ty to wszystko poradzisz na metlarz. Już na cmentarzu spiknąłeś się z kopidołem od barburkowego faroża. Kiedy od Wilije nie poradził przyjść dosia, bo dur słepał, świecił świecki i godał i że go we chałupie sztyć staro stracho i cięgi mu biało gadzina posywo, bo myszyńce to i we szolce ze tym poradzi znoi. Jest tylko kopidołem, no i wyżej jakoś i cyntla i to można wszystko. Przecież się też musiał do domu wijać, prawda? Na istotoś musiał, bo twoja Elza już odpowiednia stersyła ze nudel kulą przy drzwiach. Jak to odpowiednia? Co ty kij? Przecież nigdy tak długo nie deptą do domu. Przydarzyło się to, o czym ja jeszcze nie wiem. A przydarzyło. Jak żeście ze tym kopidołem wysłepali nie cyntla, a halbka, to ci się go żol zrobił sebly kreźmantel i dość kopitołowi, co by się nie przeziumnął. Łąci się, a że poślimtą ze tej uciechy i zarozki, jak to gis po znaniach poleciał po szpagra, z jakim żeś się jeszcze jedna halbka obali, a tyś jak głupi za to wszystko zabuluł. Ja wspominam się to i zarozki nie skorzy te rabki wartko po firtołek dodo, bo przeca ziombu, piździawica jak stąd wiobów, nie? Wartkość to może tylu. Ino, że przy pierwszej sieni sto Antek Pikuli, kiedy od psa od sąsiada szał luftowa iż go napytał do Pietra na Krojcka na piwo, bo cię bez mać suszyło, choby ci w to we gębie koksiok łospaklował. Ale to już chyba był śluz, nie? Przeca to teraz to ani kornik nie szczymie, prawda? Przeca od Pietra, nie ze Krojcki, no ze Pawła, to ino ci chałupy już jak doma. Można i ja, ale ja o tym już nic nie wiem, bo drugiego szał od południa do roboty, a twoja Elza mi go dała, że nie poradzi się naciadoczkać. Piero, nie, ustój, choć ja mogę mieć rejs, coś jeszcze musiało być, bo mam ci oba ślepia teroski widza, podzerowanej kalnioki na szławę, co mi się tam jeszcze przydarzyło, ale nie wiem. Ja też nie wiem, bo kamraty, wiesz, sprawiają trzy geschichty o tym. Piero, nie ustój, mnie nerwowałeś, Bruno, i go daj, co wiesz, tak, wysłuchaj tajemnicy u Józefkowego faroża mi go daj. No toż jedni go dałem, żeś przykulwitał się dodą ze twoim sąsiadem Ecikiem i przy samych drzwiach do sieni są żeś dosia, bo Becik tobie bańsztela podstawił, bechnąłeś pycholem o ten wasz żelazny gelender w sieni, ale te 4 słody toś chyba w lufcie przefurgnął i już zaś go dałem, coś trefił na tego oszkliwca briefträgera, jakoś zawsze abrygowo, żeście się festelnie ringowali, a i że on był monter, bo przecież za nie słepiej, no jak mu w to postawi laga, to ci też dziebko nadrzistą. Zaś ta wrazitko z sąsiadka ze 4 sztoku go dała i żeś ino tela, co wlot do chałupy, coś ich praskło, tyś ino jąknął i nie skorzył, bo blank cicho uwoz. I owierza tej sąsiadce, bo widział twoja Elza festelnie na poluno i znerwowano. Eruna Kandego, musimy zrobić ślub, bo zabuli za ta komórka, choby załobieli, Bruno. Nie trop się, Łojgin. Ta komórka, bo ona jest twoja. Przecam dzień wczoraj ostawił ubieg, jakiś przyjrzał na szkata. Teraz, żeś już nie poradził grać, boś był na telkim bioseckim fleku wczorajszy. Skóry tego my ino obalili ta kanka warzunki na modzie, kiego miejsce ostało od Wilije. Bruno, śmiechuj ty się i rzeknij mi endlich, którego dzisiaj jest, i wiele jest. To ty nie chytoś. Przeca jutro jest 3 króli, a teroski Klara świeci na pol, bo pisło dopiero 12 we południe. Tego się nie spodziewał. Wejrzyjcie, no, jak to człowiek po Sylwestrze poradzi cołki tydzień stracić, jeszcze ku temu na dekel mu pierę, choby to nie był. Tu pod białych mel, a 4 konie ceglarskiego we palicy ci rajtowali. Oj więc pnioków.